Arni lakha 24 Deopani constituency kaparlo Upper Deopani athak Arnam Langpi Nobin Tisso arong along Langhon Kintu LP School ahem along pen ajo porphai 1 apor malom kopi koson pen lone pangthek thekthe atum school ahem along pen tala thengdaksi school a-osomar kechoji kejunji aphan kesikpi sang han jangthu haihui inghu pon-et. Labangso alam arjulongsi Arnam Langpi amaiphu Anilson Teron adim aklong an paledunsi kopi koson pensi kanghu ma ahok alam kachiniji aphan adim an paledam. Pen kanghuvek atum aphan ritarlip nangji puta ningjepo. Mo aphi ke badu tame lason asai langno kachoklem kledetji aphan ta choningri padopo. Bokajan pen Davidson Kramsa report. Kini apor labangso kanghu alam si. Oh, nelitum ladak Langhon Kintu LP School along tove ajo lapuson nangkedokok lason henlo. Lapente tove ajo lapuson nangkedokok lapudet kali, abatai batai aphong aphong kedamtang setame nelitum school along lason dolo. Setame tove abangke arve kejangpik ajoine ko-an apor tong latum kanghu atum kevang nelitum ta pu thekthe. Bonseta pidap neli school chevanglo. Lahai tala anta nangthengpi-etlo, tala anta paheno-etlo. Lasi aphrangsi ke la-an ketun adim mate kitchen alongsi alanglitum dam paphranglo. Haladak tala an thengdam-et, langdam-et pen haladak alangtum kenangji ason mate sang ba kecho ahormu pine setame lahai hadak kavedet ajoine lapu neli office mate nelitum a-school jitu la office pu la nelitum kehok pen dak kedo adimsi alanglitum vanglo. Ladak ta neli tala kemari re kali, ladak ta neli tala mari chek, bonseta tala anta nangthengpi-etlo. Lasi alanglitum sang anta pon-etlo, han, dali, lapente jangthu, la kecho ahormu, lahai anta pon-etlo. Lasi abatai batai labangso school aphan alanglitum inut banghini kechokche ajoine abatai batai ladak aphan mane nangkanghu kecho ahormu punon ajat punon alanglitum ahin pen kepon lake kechok kenailo pusi neli ningduk pen pulo. Athema nelitum labangso arong, Nobin Tisso arong, mate nelitum dak Langhon Lam, Langhon Lam pen Nobin Tisso arong ladak angbong chitim kedo school lake Langhon Kintu lapu henlo school amen ta. Lasi ladak bangso school along ke alanglitum heloving heloving a-osomar pusitame ave kom, ladak along osomar si ke-ong. Ako la kanghu mata, tove ajo kanghu mata neli ahin pen kamatha dam, neli ahin pen kipu damji abang ke lahenlo. Tebok terai atum jima pusi neli puda. Athema heloving pen ke la-an arve kejang apor ke alanglitum vang thekthedet tahai, lasi tebok terai atum jima pusi neli pudam. Eta chokchedetlo lake alanglitum asomar ta hoitu ladak tong nangkacharlidun lone. Lasi kadokave tebok terai hember hemthak, rongber rongthak, mane chitu chirap pensi school, isi school ke pangtangji pusitame pangtang unji. Nelitum master atum ke arnivang nelitum vangverlo, osomar aphan thanverlo, osomar aphan arnivanglo thanlo, nelitum ke vanglo damlo, dak ke athema LP school along ke chowkidar ave. Nelitum methangsi lahai hem tala pini nelitum mari tekangpo ajatpo setame lason pulo tangte nelitum ta sungkrunglo. Laso school aphan kepamesenji aphan. Lapen neli nelitum school along pini paisong kave, kopine inghap kememedet pu asonte la ta belek alam. Setame inghap ta nelitum mesen pusi pudamlo. Tala pini ta kavedet kali, nelitum tala pini ta dolo, tala pini neli ta mari-etlo, setame hala kanghu atum abang jitu alanglitum abang ekdom jasemet pen aning kehang labangso school aphan, bangso school along kachonghuji pu aning kehang ajoine si alanglitum lason choklem longpo. Oh, school along pulo tangte tangka pini neli kebi-oji lason adim ta kalidet apot, ako lake LP school mati. Apotsi tangka pini abang ke la-an la-an pu kathe ave, komane I card adidak pet, I card nangvanpi tha madam pupo, pini sika kep apoisa vanpo, ba kopine jo lason henodak pupo, lason kopine nangvanpi tha pupo, lason pini nelitum along pen 600 ba ken, 600 atangka kepon longlo. Neli kachingsa pateng pulo tangte. Lasi almari lo si neli thap tekanglo, almari ta neli bon tekang cheklo, setame almari ta alanglitum khuli aklo, laso tangka ta pon-ikdetlo. La sang abang ke lason henlo, abatai tin setame alanglitum laso bangso school ahem along kachonghu kevang ke sang aphan chot. Ba kecho ahormu pine dali jangthu lahai aphan chot mati di. la osomar aphan an ketunpi pini lahai nangthek longpo, laso apotsi alanglitum laso aphansi nangkanghu hu mati. Lasi tove ta lason thotlo, sang abangke pondetlo, sang pon-etlo, anke kecho ahormu lahai dali jangthu ta pon-etlo. Lasi lalo, komane komane kecho abang kave pusitame alanglitum amethang choklem pen, amethang chongdat pen ba methang kopine kecho longji aphan choklem potang alangtum ta chonghu jokpo ji mati, school ahem chonghu ting aja nangne mati di. Lasi ning dukpiklo neli ahin pen, neli headmistress ahin pen ta.